passé il y a longtemps. Il ne reste plus que ce vieux bonhomme. Je dois vivre avec ça. Réhabilité. Un mot qui ne veut rien dire. Alors, mon garçon, mettez tous vos tampons sur vos formulaires et ne me faites pas perdre mon temps. Parce que pour vous dire la vérité, j'en ai rien à foutre. Hey, tu parles dans le vide. Tu dis celui-là est une légende ou une merde. Qu'est-ce que ça change? Je me connais en tant qu'une personne. Tu invites des grands-mères pour te fortifier. Quand ça te chante, puis tu choques. Sur mon nom de la terreur, tu adoucis à mon propos pour pécho. Tu lances des blagues sur mes faits pas les plus drôles. En fait, arrête de m'invoquer aux deuxième personne du singulier. Car je suis en bas de tout ça d'une catégorie. Je suis déjà au sommet du pluriel. Je me considère autant que nous sommes. Tu m'invites à être là sans que je suis là. Tu vas m'emmener dans ton oreille comme un support ou quoi? Vivre avec son passé, j'ai été KO au collège. C'est là où j'ai commencé la drogue. J'ai pécho, aussi j'ai pouillave. À l'exil au début de ma jeunesse, j'ai quitté l'adolescence à Paris. J'ai béton, je suis devenu un jeune homme. J'ai fréquenté avec respect des vieux, j'ai vinyle. On m'a collé le surnom de petit vieux. À ma libération, on m'a collé un t-shirt de GFG. On m'a blasé Viticoeur. J'ai appelé ma daronne au bled, elle était joyeuse. J'ai été reconduit à la frontière par la Légion étrangère. En Algérie, j'ai vu des trucs changer. J'ai cohabité avec le changement depuis l'exil vers la sociabilité. J'ai vu l'enfer du quartier. Je me suis vite adapté. On m'a vu respecter, car on me connaissait. Je me suis méfié. J'ai engendré la confiance. Avec mon vécu, tu pourras pas me mettre un coup. Toujours dans la drogue, je me suis repenti sérieux. Dans la religion, j'ai promis loyauté à cette nation. Mes parents ont reconnu la vérité tout entière. Les autres ont été choqués de voir ce qu'ils ont jamais imaginé. Le blédard parisien, celui qui aimait le rap, il nous faisait rire. Le revoilà en train de rapper en vrai. Cette fois, ce n'est pas qu'une attitude, c'est un vrai taf. Ils sont blés car ils m'ont vu Rastaman avec mes dreadlocks et ma guitare. Là, c'est clair, je le suis peut-être encore. Mais cela déplaît ma famille, que je sois un tel artiste. J'ai déjà rencontré des artistes musiciens et mon oncle paternel est dessinateur, décorateur. Mon cousin paternel est romancier. Sans l'obstant que le piano qu'il y avait à la maison qui a bercé toute mon enfance. Rajoutons ma mère à son art de cuisiner, de coudre. Mon père, sa photo que j'ai matée de lui à Venise, toujours en piano devant lui. Mais là, il est ingénieur. Mon père, mon frère le Sicilien, et son synthé, un ami mûr, en France, et sa basse, passons de ça à cela. Je me méfiais de percuter le domaine jusqu'à mon instinct, de mélancolie a rejoint le sarcasme. Mon chagrin n'a été guéri par aucune forme, la musique elle, c'est mon remède. J'ai toujours été là pour le détour de ne pas appeler au secours, sauf c'est la nécessité que je cours. C'est mon parcours, ça boycotte les cours. C'est le dieu pour Alou, Beethoven était sourd. La cocaïne a été coupée dans le four. Le nez la secouille avec amour. Tête qui se relève et ça peut béliquer à la Tupac Shakur. Pour vous dire que je suis artiste, c'est tout. Contrairement.